umzalwane wethu ongumama oxakeke kakhulu imicimbi yasekhaya ekuhlaleni izinto zihambe kahle ngoba semhlabeni abantu abona abantu abazi and we are struggling and umtshato wakho is at the edge kokubona kwakho. I have a word for you. I must tell you that you must press on. It shall be right with you. It shall be right with you. It shall be right with you. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ascolta che deve essere solo. Let's from the Acts chapter number 3, chapter number 4. Verse 30. Sibulisa kona bethu leadership dala bonke mama futhi usisi
Sunday school bantwana abancane bonke ngegama likaYesu. Amen. Amen. Sibulise abafundisi bakhona. Sibulise ke tata wethu Ali, mama Ali, nabangcwele bonke abahamba nabo. Ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Sisiwe izona zami zixolele nobulawa zalwe bawutheni namthanda uYesu. Uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Dasindiswa. It was 2014, 19 July. It was on a Saturday between 2 and 3 at Boxing. I remember as if it was yesterday. Amen. Amen. Because it's the day that I will never forget in my life. Impilo yami yachinja khona Yesu. Wayifumana impilo yami. Amen. Ndandingena intentions, ndandingenazo intentions zokusindiswa, ndandingafuni ukusindiswa, ndandiyazi insindiso, kodwa ndandizixelele ndagqiba ndisese high school uba angeke ndisindiswe. 2014 besendiphumile high school, sendipase ugrade 12 ngo-2012. Amen. So kwashunyayelwa ke because ndandikwi-crime ne-gangsterism. Ngexesha kushunyayelwayo into eyandenza uba ndisindiswe, it's because kwakungomgqibelo ngoLwesibini ndizawubheka ecourt. So lo shumayelayo kwakhona i-home visit ekhaya, ndalandwa ndingekho. Kwashunyayelwa ke bathi ababekhona wathi umfundisi xa ezoshumayela bakubizwe bonke abantwana balapha. Kwathiwa no ukhona kwamakhelwane kwakhona inhlombe uphuma ibhasa. Ndayolandwa khona ke mandifika ndafika umfundisi ke bengaphambili ezoshumayela. Xa ndihlala phansi waqala washumayela Luke chapter 1 verse 37. Ndizixelele ukuba hayi ngakule game andizosindiswa. Ndayohlala emva ifemeli lapha ngaphambili because obvious le yayize ekhaya itagete abantwana abalapha ekhaya. Kodwa ndazixelele uba ndizohlala ngasemva ngoba andikufuni ukusindiswa. But umshumayeli wathetha into ekugqibeleni phaa zange ndive because ndandivale inhliziyo yami, zange ndive nto apha ekuqaleni, but phaa ekugqibeleni wathi uba ulapha unento eyoyikisa impilo yakho neyoyikisa ifuture yakho. Namhlanje ndithule kuwe ukuzokuxelela uba with God nothing is impossible. Ndaqala ndaphaphama ngoko because ndathuswa yinento uba akutheni esithi uba kunento eyoyikisa impilo yakho ibe ikhona into eyoyikisayo. Because at that moment njengoba ndihlele emagqirheni ndisela utywala nomqombothi ndine-stress. So by Tuesday ndibheke ecourt and ndiyoyika ukuya ecourt ngoba ndaqala ukubanjwa ngo-2011. Amen. Ndimane ndiphuma ke kwezinye ke unikeze warning because it was a common case. Says cases again abukhosi. Amen. Yes, but that one in 2014 it was a robbery with aggravated circumstances. Amen. So yayizondigweba iminyaka engaphezulwana emininzi. When you search it kwi-Google okanye ucetyiswa ngabantu bakwa-law bazakuxelela uba icase ebizwa ngoba yi-robbery with aggravated circumstances, it cannot sentence you anything less than 15 years. So ndandiyazi ke ubungozi bayo le case and I was afraid ndandifilish uba kungenzeka uba i-freedom yami yaphela pha ngaphandle njengoba Tuesday ndisiya court. So wathi lo ntata babesithi nantoni na eyoyikisa impilo yakho ungamthatha uJesu. Wathi for with him nothing is impossible. Ndaya ngaphambili ke xa kuthandazwa kuba ndifuna uThixo uthi akanqatshelwa nto andenzele ummangaliso. Hayi ngoba ndifuna ukusindiswa. I was very clear uba andifuni ukusindiswa kodwa ummangaliso woThixo ukuthi akanqatshelwa nto wona ndiyawufuna. Amen. Ndaya ke ndamamkela uYesu on Tuesday. To cut the story short, Tuesday ndaya court ndahamba Monday ngoba ikhaya iseMount Leaf ityala lalisesikisiki. Ndahamba Monday ndiyolala khona. Tuesday yaba yeqala case number yam, case number so and so.
Umangalelwa ngubani, umangale ngubani, wanyuka umangali wanyuka nami. Yaqalisa ikhesi yami yabangeyoqala, yaqa ithethwa lo mangaleyo waphakamisa isandla wathiwa ayikaqali ingxoxo makathule ukuthi uJesu sapresent. Wathi uJesu sapresenta waphinde waphakamisa umthatha wathi manje ngenzeka ikhona into engxamisekileyo masiniki kanti into engxamisekileyo lento ndizamele ukuthi ndiyacitya into ethisayo lento ebenza xabe angakwazi ukulinda kuba ngathiwa alikaqali ityala yathi nendoda ndiyacitya ityala kasokubuzwa isizathu because sanikeza ibreak ongenele ityala xa liphuma saphinde sabuzwa kufuna uqinisekisa uba usayithetha nale ayini sure uba uyalwithdraw icase bafuna nesizathu isizathu sakhe sasingekho valid because isizathu sakhe sasithi ubhale excel ekhoti xa unetyala ubhale excel okanye uphangele ngedate yetyala uyakwazi ukutsho so that i-postpone but yathi le ndoda no andifuna ulipostpona ndifuna liciko. So that kwake I could not believe but ekheleni suka ekubheka ekhaya ikhona into eyenzeka eteksini because endleleni wafika uJesu abakhona into emnandi enhliziyweni yami ehlele eBack City ndakhumbula Saturday yaske yathi yalayita apha eqondweni yami lento ngabona umuntu eshumayela esithi with God nothing is impossible. Bakhona izwi elithi njengoba ityala licinkiwe it is because of me. Latheni ilizwi ndinguYesu I want your life. That ndifuna impilo yakho ndisisizathu sokuba ityala licinkiwe. Yakusukela apho impilo yami ayizange iphinde ifane. Amen. Andazi uba kwenzeka ntoni ngomgqibelo zange ndive nto ngomgqibelo but xa sandiphuma ekhoti after ufike lento ethi ndinguYesu Kristu ndisisizathu sokuba ityala licinkiwe ndizokweleka ubomi bakho. I heard that voice over the eteksini abantu bexola but eteksini hlele Back City naba ne-encounter kwafika uYesu phakathi eteksini iteksi igcwele abantu abeva abantu bayancokola abantu basocialize but eBack City kunendoda ehlangene noYesu. uYesu it's something supernatural. Uyafika uYesu uphakathi kwabantu abantu badeva abantu bangaboni ngoba eqondene nawe because indaba yokuhlangana noJesu umuntu it's so personal. Amen. Yakwahlengembezi eteksini yami iteksi yakhala ukusuka eBizana makushaya uyofika eMountain ndikhali ngembezi endingazaziyo uba ndingazi-explaina kanjani but I had mixed feelings. I was afraid ngoba ndandifinisha kuba lento ethethayo ndiyasindiswa ndandiva uba hayibobo ndiyasindiswa at the same time ndandiva kamnandi ngoba ndandiva ipeace engumangaliso enhliziyweni yami ndandiva ulonwabo endingazange ndandiva empilweni yami enhliziyweni yami at the same time I was afraid ngoba ndili-28 ndiyaziwa Mountain uba ndikunongoloza nangoku njengoba ndizokwehla sendifowunile uba ityala lifikiwe sinendlela esiyoselebreyitha andilindiliwe Mountain. So ndiyoyika uba ndizawuyithini le nto uba ndiyeva uba ndiyasindiswa ngoba kuthiwani andiyazi insindiso kodwa le feeling endiyivayo kukusindiswa oko. So ndiyazibuza uba ndizawuthini kwabanye aba-28 ndizawuthini kwabanye enongolozo because inombolo iyekwa no awuyekwa inombolo once wangena uzoyofa nayo xa uyiyeka uyabulawa. So ndinesihlasi uba ndizawuyeka kanjani. Fortunately xa ndifika eMountain ndakhawuleza ndaphuma neveni eya elalini ndaye elalini ndikhali nebhesi. Mandifika ekhaya ndafowuna ndifowunela uDabs ngoba uDabs yayivuye wayi-organizela umthandazo ndithe Dabs no ityala licinkiwe and ke ngoku Saturday bendingasindiswa mna Saturday bendifuna ukucika ityala licinkiwe ityala ndathi Dabs ndicela uphinde uthandaze nawe ndamthandaza wokusindiswa ndaphinde ndamtshela uYesu okwesibili over the phone ndamthatha uYesu kusukela apho my life was never
the same again. Amen. Yeah, that was 2014, 2015. Acceptance of God, the mountain is bad. The full name is Kolo. The third one, they want us soon. That's what they want us soon. The figure, the quarter, our paramis, the starting figure, our part, the solar stay, the feet. This is solar stay, but that's someone to be there. If you send them, that's the Samuel because every over see where one for now down so by it. But then when said that is the sea we abandon us. So when that was something is past the following week, the Mobile called Tuesday, the following week, Monday, Africa, the found Tandas, but we are class of found Tandas, but we are by better your defeat, by better the speed, the member Macaron, by area Tandas with hand. Yeah, you have to have the flare to be very start to present intended. I think what was the first week characters. Present intended. Intended Yakuba Yayofalo, the 10th of November. Let me tell you, Yakuba Yayofalo, the 10th of November. Sassika down, Sassika reported, Sassika Winyaka, Sassika content. The only thing is that we convention 2014. Convention 2014 was my first time the CDC, the end convention about 2014 the Sunday is a good something that you follow November, go October. Intended that make a sense regularly Abashai, but Tina Sasikonza every day. And then opening up the name of Shad Nazakum to Sumailado, and no mean you Sumailem. Yeah, that was October, that Alabo Sumaila because that was impressed because that and Sumail coming to that. And that was zero food piping, that now can't piping. But what I did, that the Ganisa, put that one is by an upper emphasis. Yeah, but the Ganisa of everything. But the Tandas and eating, but Father Bear Josiah Tandas, the Krebusumai, can't even talk about Bakala. Bakala, if they have to get a Krebutandasa, Ati Uba Oga Mamke, Oga was putting Tandas or Ekaya, it was Yapitabushe, but then I said, Papi, now that's what I'm about Mamke, putting Tandas and Vanilla is a puppy, the other bears in a puppy. People are in tears. Oh, can you not say number one? You won't get this year. The Papa is like the Matanda say. Little did I know who did. Guess what party ordination now may say activate you. Yeah, go where they are. Yeah, that's the opening of Israel. That's the exercise in ordination because when come to the ordination, the couple of our your ordination becomes activated, and then you can undergo the teaching and discipleship for this way. But if that is so you're not, it's already activated. From that day, my ordination was activated, and as a result, all commanded and see God will that's I mean that is October. There is a local church, the local church he can learn about to our city, so and then the city is for who so that tells us to capacity this one. It's not a waste of time. According to the body, you are in the house of God. Do you think who said who's on the basis? Do you think who's on the Anisa? Of God, not for policies full of the mouth. No, there's something divine upon your life.
They are not in denomination because power is a spirit that's pulled us up with. As you operate them as a running to blind them. So I'm going to part but that is not messing this one. But far away, quickly, I don't contribute that identity is a culture of the apostles, the apostolic culture, apostolic doctrines. In part in the New Testament, your culture, as far as Uyo, and as far as Uyo, as Uyo, Basikis, but Basikis. Basikis, the problem. Because the peace is unneeded. It is impossible. We brought here to that is very tight. It is impossible. We started by plane throughout. We started by plane from January to December. December, see the communion, see every food this was our apostle, see every apostolic culture, see come the end igniting to sell, see come the end activating of the nations around, see come the end